Biften tamal stop ketipsin. Aji? Mana suretti tandaganim durus bopta. Aji tay! Men tirishdim, aji tay. Biroq tuk chiqmadi. Бұл сенің кінәң емес. Бойыныңа мұнша ауыр жүк артпауын керек еді. Үйге оралуға дайын болсаң, мен саған көмектесем. Неге қобалжып тұрсың? Білмей тұрмын. Аралдағы қызды білем, ұқсамайтын басқаға. Сағынамын оны сүйем, жанымда мыл тапса да. Оңа емес қой ғымыр бұл, салады жанға жара. Бірақ нәзік сезімді сен аяла. Өмірден сабақ алдың ба? Жабырқап кейде қалдың ба? Жүректі дұрыс тыңдаған. Өзіңе парызым айту. Өмірдің мәнісін айттым. Моана, балам саған. Моана, кімсің? Соны жын ойла. Кіммін? Асау теңіз бенен аралды, жаным мен сүйген қызбын. Ақ жол мен. Бірақ шақырды мені бір дауыз, асау теңізге бойданым. Сондықтан мұнда әкелдім мен солай. Саяхатшы біздің бабамыз жаңаға.